Okay, shalom alaikum. O te whaatalo whātu le swafa manu malo e skiriso i le porokalame o Israel le nuu pa i o Israel, the Holy Nation. Ma o le nei porokalame whai ua i e porokalame a le Israel le nuu pa i ai le nei tausanga. Ma o te whiawhia ai e whai loa tuai lo mafuta mai foi i le tato pizza mai i Jerusalem. Ia mo se update mai Jerusalem o Israel mo i tatou umalawa. Ia ma mea o lo te tupu i te tonu o Israelu. Ai, o te whatalo whatu i lau sunga Vincent, whaatai lawa lo maputa mai le nei tu la. Good morning, talofa, malole, so ko mania ye o to fine ye fatalofa spoile. Sunga le fai fa au lo fa penalta to mafuta, fatalofa to i pa angol to le ala leo. O le global ministry, ia fa pe foi so ai nga fa so manuia. Talofa talofa lava au lo fatu. Mai nei Jerusalema, malole so ko manuia, talofa malole so ko maua malange mai nai tu to fine, alis. Ia malo soifua e la sunga i whaftai fo i le whaawa noa i na lo taimi. E mafuta mai ai le nei tu la. Ia mo i la tau umalawa lo mafuta mai. We say shalom, talofa lava, and greetings to you. I le swafa manu malo i se kariso. Ma e avea fo i la nei polo kalame o lo whai uinai. Ia polo kalame le aonanga le Global Kina TV channel. Nei polo kalame whai uai. Ia aonanga le nei tausanga. Ia e ave ai le avanoa tatou te whaalongolongo ai i le se updates mai le tatou pita i to tonu au mau ai i to tonu hole nupa ia lau sunga Vincent po a mai ia oe po a mai li ngaluenga au mau ai i to tonu na tunu Aftai mo le whaafsili. Ia o te mine o maua lava le e o la maloloina, ia o lo mau fo e manu ia le nei tu. Ia e tau le whailo fo e alwhea ngai o i mātou i utaia ma i mātou fo i pito nu umal tau walo ia i nei ma ve singa i nu tua oi. Ia pula lo fale tu o lo malpui pui mātou nei tono Jerusalema. Vesi lava ia tua oi. Ai o lo whapenana malpui pui mātou le lo fale tu i tono Jerusalema. O malulu, o tau ngā malulu ne i mātou, le whaumua approach mai le winter. Ia ai, o lo manuia me uma, e lava fo ia whatino ino ngā ruenga, e tau lulu ina fo whatu tu eistemi, ia ato no tem tonuane, e tofo fo ina ilo la whatu tu o kirisiano moni. O no temi e whea ngai ma whawhi tauli, ia meise lava le nei lava vai taimi taua ma pewe se a inga, o lo whapenatu lai mai. Ia o tau no fo emiso, o whapewhetanga, ia mwini fwe upo le tono la fionga le tua. Pio le stulanga na le pi e tau mawalo tu tele ma le toa le lotu. Ona o le whai tā watu spa ia ma tilo fuile le o le wā matana tupu mai mea e sa valo ia. Ia tali atu nei le whapsili a kofini. ia tuai mai i nei pito laulangi matu baba ia tuai i meo tutupu i tutonu sa e tutonu. Leana bebesi lava i le taua ma Gaza ia va ai atu la ia lea bebesi ma Lepanona. Ia a o le nei vai aso lo va ai tuai. Ua ia i le suinga tele i tutonu o Suria. Po le asau va ai tuai i le natu langa ia Vincent au ia mawai ngā lua au e ngā lua e fo i le ngā lua ngolo e ai. La se fa ba ai o atu nuu i le meo lo tupu mai le meo tupu mai Suria o ia fo se afianga mo Israel. I whaptemo whapsili, peo tūlanga la, le si tūlanga na wa peo taua le whenga i vai temine. Pei e fōringa mai wa iai umalava e le ngata whapurkiti, o le peo o le taua le taltonunga. It's like a spiritual warfare as well. Fuile le pe wafia mai lava ia totoanga o taltonunga, ma whapewhetanga, ia ma whapurkiti. Ia pe nei tā ua, ia nā mata mai lava i lalo i kasa, i lalo i laenga i lalo i tui saute, solo atu i le panona. Ia lela ua atu i Suria. O te taltonu o le baba ia Israel ule ia e whaiasinga mamau o le lato baba ai ono saunga le mua lato tangata anu. Ia, peo na tā ua fue nisi o
o tangata tau i tono Israel o aso la pe o lātou sa victims pe o lātou le sa pai matangata fole le sa waina mai ai to tele o atunu tele ya te milane wole to play victim la Israel ya wa aggressive loma mo yele lātou malusianga lātou te pui atua i o lātou anu tua oi ia mawhai ane tūlanga fo lele ina ia malu pui ai pea le nei no fuanga se i o lawe leisi 2 tau sanga lo manai pea la tūlanga na te mine o ronga lua Israel i te pui ngā ona tua oi e le ngata na awata mawhai lava fo lele tūle i atu le fili ia po atunu ufo ia le ta ue lātou fili tua oi e watu leia tūlawa mta mwhai e wha mamau e sumalai na tua oi ia mantua fo e lise o telo tua oi o ile ia malo au fatasi ia peita ia ne ina watu lai mai taua nei ia ina ngai lo le vai o mo ila wata o malo au fatasi ia na vevesi lo taua lea ia e pe e le selato me fai ona fai pe ona ia lava ia ino fuanga nei ina ia fai lo tua i o lai ia ai o lo ina tula i mai taua nei wale ai le fai ona tau tali atu fulele e pe tūlanga na le ia i o se vai nga foi asu ia ia te le la vani si le tilo e fure le fale security i le tūla i mai i wa pena o le fitua aso na o sa fai e tangata fatu pafara be lave ia su ia mpa pena alola ia le na ave fa malo si le afo le no fua inga sa ia le lato pelestene o se ba inga pito sili ona mao fai le lalolang ona o le tūlanga e fōringa mai sa le aise sa le ini tangata fōilele e tau whita ia i fōringa te mina o mai e los whainga o kulupu nei whatu whawla pena uta o nao le fitua aso ngā mai e kulupu nei saua mai lunga i mātu se ia o mai lalo i tamaseko ave whaamalo sia le fo e no whainga e lei mas resistant ia o le fōle fisili e se a pe mafua e se a wa o menei e le whainga o fie mantua ko isu ria se tasi fo i atu no pito sili fo ia ona ele ngata ina malosi o latu vai ngā au i o tu fo lele mo me tau fa tonton i o le vai mamau intelligence a te tu sama i rani ma Rusia pi e mau fa le lotu ona o le pi e safa whaingo fie fo lele i o le whalai titilo to le la lang me wa shua nga play fo ia le pata isala elu tono nei me umalava e kake fia fo le kake fa longa i fo le update e pa wale mea e el fa no noanga ona le afia o lo tanga to le la tele ia e pe no ta ua mua o ta no tele ni so fa perfectanga ta no fo ni so valanga to na fio ngale tu no ta ua ia le time na fa mai yesu la na so a to fa longo lo i mea fa pe nei wala tupu si ta ni so malo i malo e wa tunu ia fai longa ngai mua i mo mai ia e la se me pole le no pre-warn mai tato tu spa ia ele pe no tawa nga o sinka mai taimia pe lulu ina fatu tu ai pe kau o le nka o ma tu spa ia ka pe o ia ila no ia foi tato ia tato o le ia tu spa ia vo le tau mai ma won mai me o mai la tu bai ia lo fo la ngo tu lo vai temio no ia mai tangata na vai temio le ele se tu spa ia vo le fa pena tau ia na fa o nga ia perfecta vo le tau longo e na fa ngano a vole e o le lolo le la o mai a mu ia tato nei vai te le wa ye tu spa ye longo mai ya tu lai se winga fa fengo filis o ya mala fo longo o ya mala fit feeling ya ale wa mai le a fo ya le wa longo mai le wa fa tala me le fio ngale tu longo pu ali mai tato mala va tu sai mo no tato fo longo ya por tali atu na ya o de tonu fo ye lalo I kasela lo state ia ua matua I whale tonu la wāti tonu. Tele se ngaluanga fie whai. Ia o le whatai tali po la se taimi a matali aile no fo inga fo Amerika. Le lato president fo. Ia po la fo se swing o la ia nei le malo tu tonu sai. Ai nei Middle East. Pe ngale ti tilo atu iai. Ia ti tilo fo la li se le vainga wha malo. Ia atu nuu nei. Ia nga oiva ia. Nga Israel elua tim kalas. E democracy pe tūlanga na fo lele wa ka loti mo kalasi o tunu e faiola to palota no winga ele
ta le ai atu tau uma, tangata uma, ia onu tua oine. Yo tama yo la tua ia tu malanga nu e tawanga rule tangata to tasi e pio vainga na le ngai fa no noanga i le past fu le ya le wo yel su na fu le o ma ia. Pa wa ia pa wasta sanga yo tatu ai nga kisiano talo. Am ia fu tatu pito nu u ye lo o 20 fa fi tau. Peo stato tu isamo. Ave vesi me fu le alo ka ki le vesi ia. Ele se vesi la me vesi isamo. Ia foi Samoa i o lo ia file mu i o lo tu file mu o lo fie on tangata o lo maua mea ai ma vai nga umana ia stadi atu le tu langa Yeah. Whaftai lava mo le updates mai ai atonu e moni ai ia e tala i e whaalung so ai tato wawa ai le alo le wati e le tua tato te mata ia Israelua a wapo o lava ni taua e te tupu tonu laulangi ai tupu lo si taua e loo te pata Israelua pe o nai tau la i ele wa ai o le laulangi a tua matunu uma na o se fisili ona o ni fita fitile o te loa o lo ngā lulua i le Golan Heights i le wao le Panona ma Suria po mau e se tala po o kei latou po o le tūlanga o lo iai ia pewe singa o lo iai ia tunu. ia patamo fafsili sa o tala no fo i sita se to fini lo fa pena o nga lua i lunga pe ona po e po tala tuan po sa o bala au ye e pena uta o nga luenga tamane o fita nei mai malo o fatas la to e va ia tua oi al fesili la a kolosi la se si tua oi o le ale la ko action fo le faina fai ai e fika fo la la ko mandate o le ale ko inga ia inga e mafai ona fai a pita ia no temine o kwa yu taia la ku a ko ki dia ku a fai atu la fiti sai ai o tu tono ko camp o tu tono melo to mau paulo temine a fatau no pe o to wati va ai fo le poda matuai atua o ka pena ale wo wa kwa yu taia o atu tu tono o atua o pe kwa sili le siku pa pena fo mele tupu le panona ia o i foi wai lo i foi ia fu le ele galbanga malo fatas o malo fatas se tau malo fatas is all about peace e filemu pe nga o se tulanga fu le fa fu ringa o la ia ali se malo si anga vole le mafai ona tali atu fu le vanga na wa ia isa se agreement o se fatanga mai fu le mai New York le headquarter i wa town fatino ina se tulanga pera tulanga na la feme fo no colonia me lo manu ia la to lo malu pui foi la to la fo fie wala wa tu ia Israelu pato fai me fatas ku so ko pasi a Israelu man mele ia la to pasi matua ai wala tu wa termine e ko 2 km mai tama se ko ia le e mele vai nga a wa yu te termine Whaftai mo le whaasoa mai vinse pe a whaalongolongo atu lau whaasoa mai e manino lava o Israel e moni lava o le Timokrasi i te tonu o sa sae tu te tonu e le ngata ilia o le awaia to Israel e pesoso ani le i atu nuu o tua oi ma Israel ai o te loia o lo vivesi lava sa tu tono lo fa nga solo pele por kala me le tua ai tatou ba ai a wa telo skola a tangata a popoto o le tispaia lo a matan tala no mai lo a mafa mai o a mata sera mai le tau ale mai i amagere na o ko ke mai ko a tatou te lole tatou te le lole aso po o le tai me tu poi ai tatou ba ai atu i le tua ai ia Vincent ia o lo tutupu lava taua ia lo alu lava aso o masina ia lo tato ia nei i le masina o te sema le masina se fulu ma le lua fai uai ia le kalena o lo fa o lo mulmuli ai tato the Gregorian calendar ia la fa pitua le sauni atuai o le asole o le kirisimasi e fa manatu tangata kirisiano ia ma le Hanuka o lo fa manatu e tangata iutaia ai fia i loa fo'i e lau ai o manatu e whaeloa mai i le wha manatu ai o le kirisimasi
pe te tau e kiri tangata Cristiano, ona wha manatu le Kirisimasi pele ai, mo tele ia debate o whai netan, lasa o wa ai a o ia mawai na atunu, le atunu tonu lava a o lo tu ai le ai na whana wai Yesu I Bethlehem, ia mese fo i te tonu o Jerusalem, e whai ne wha asua mai ai e ala le Christmas celebration inside the Holy Land. Na ia le whaafsili, ia tai tonu poi ono le sai iwo I la tau sanga le sa tatu whilo ia. Ia, pe ai 5 minute pe awal watu I o le maunga o Olive, ia mare man tuai the Old City of Jerusalem, ia suli 5 minute pe alu I Bethlehem. Iai tangata fo watu sima ia te au tūlanga lea, mua lava. E leo fefina wa I Mosalemi o ngol lato tapua inga. E lo fefina wa I fo I utaia o ngol lato tapua inga fa PSC ma tūlanga lea. Ai pe fōringa mai e fifina wa I lava ka kou ai e Kirisiana. Ono tūlanga ma upu wha pēnei. E tō te rewe tangata whai mai te au. A tau te le wha mana tuina le Kirisimasi. Ona leo tā ua tuspa ia. E lo tā ua fo tuspa ia la so lusuli mo te se mana whana wele li wha aola. E no tali le iai, o whai atu. E le ai se tupu, le se perfecta, e le se tai le ai masesi o tutono na fionga le tua o iai se aso whanau. Ai pangale, pe tai ane. E iai se tupu pula. O tonu lau mākoi. E iai whale o manu, na iai le tusinga ingoa. Na iai leo mamoi. O iai Bethlehem. O tā ua tono tuspa ia na whanau le li whaola. Ia wala ia e mono tantonu ngā rise. E pe le tā ua ia te au le aso. A tā ua le au tū o le aso. Ai se ala whamtalanga. Ona o ia o le tupo le filemu. O ia Berenice le filemu. The Prince of Peace. Ona winga la o le nei aso. O le aso o me alofa. O aso e whata mo a hainga. O aso po le to celebrate. Sala e whaia mea umaya te au aia. Ono Yesu Keriso, o le pepe fo. O le pepe safa pena, ona balo ia. O sala pe, amantua tuspa ia, tela tuspa ia, pe whaafata oto. E pe a mai fo ilele ni wha perfetanga, on tato bola ia leo tato e sa idi. O ngā whea tonu e ko ngeki ai. Pela no tau, a wali Bethlehem, I already had the picture in me. I already read the scripture, okay, no, a walu la sa wali Bethlehem, ti tilo le vaenga tonu whana uli whaola. Ala ta u tono la fionga le tu o isa whana wai lo u whaola. Pela na ta u mo foi. Le celebrating e Mosalemi, le celebrating e isi utaya. Ona le ta tono li whaola. I celebrate ta to Kirisiana. E tu sala pe wa la foi tele ni te tangata whai mai. A ti tilo i leo mamwe. Vai teni o tau ngā mawhana na i leo mamwe a whapela whanau le li whaola. Il Kirisimas, ele te tau, ona tau ngā maruru. O ule no foi nei, o le Bethlehem, o le leo mamwe, o la nangalueng, e luas fu whai tūla, pitu aso vai aso, tau sanga atua, e iai ale leo mamwe, e leo mamwe, i mahanwhana, e leo mamwe tau ngā maruru, po le alawa tau, e le mawhaim tūla fo i e leo mamwe, ana mamwe. O le alawa matawhete ngā i tangata Kirisiano i le aso. I pe wangalo ele autu o le aso. The main theme of the day. Ia o whai la Kirsimasi. If I may for easy, may o mea mo whatu, so there's a bacon. So, the Christmas tree is just represent wala o Kirsimasi. E ba ai lole le tangata whapapa o Kirsimasi. Pa walang tala o Kirisiano. Ia mantua po o la Kirsimasi o pitu o lunga ier fetud. Ior fetu foi le ati tiro iu taia kai kukusa mat konge kior fetu o tabita. Pape o utaya fetu pela ati tire la to ki kilo fa mai o yo la Kirisiano ele tu silima mai foi utaya ya Kirisiano fa mai o solo le fo ngatu puor mena o la tapua ile la awa o tangata mai pe o me uma dise la wilo o me uma o la pau faith il fa tu a fa pela fa mai tangata ele celebrating ala fana Yesu ona lo ta o tu spa ia. It's tau pura au ni celebrating ka kosa whanau. Maso whanau ka ko makua, maso ka o ngai lo ka uat kuspa ia. So it's all about faith. Lau batu as whatai tainga, a whapete ua fo ia.
ia o tatou anko nga inga ke o vala udia o ke la kulunga sfanga po le sfanga o sana mana me po son todo ia nga e tapena e alu ho e wa kulo faito fainga ainga faito fia uma e ko alu fale pa wane na ilua sa alu sfana. But the question is nga ye se singa lo apisi se mai ngalo pe pa fanga pe mo nga fanga. No, we all go by invitation. Ola tatou manga ko le nga vala audia ma it's all by faith. Aka ko fala celebrate Christmas. It's all about faith. E fai ma fa tu beno ta ua momo. E te alu ona o aso e aso fa pitua mo ainga. O aso fa pitua ma wale fia. Ia la ko fa ku totem. Ale celebrating alo Christmas. Tau si la o ia le celebrate au ka ikaia. It's all momo people. It's all for Jesus Christ. Molo Mesia le te au nai. E watu tonu a yeile, ia, nga fo e tau sida fia. E le to tele se pasene o ke visiano i nei. Sa tam faifo ia le vaenga le Mosalemi mai situ. E awane i wheni ki visi masi nei, ona o tau wala o whea ngai. Pe ave fōlele se whatutuanga, fōlele pe se tu fōlele pe whaitete celebration o ngole whenga matawa. E hai, o Yesu ke viso ai al pepe, ato le tau tonu ei, mai mako ki visi masi celebrate. Le fale ko kongor osit. E le vai ko Newgate, le la Christian. Ia la tu tu la Christmas. Ja. Ke vai la Christmas e o ko meki alo fia. The spirit of the day, the spirit of the season. E o nga le ka ke vai ia le fale ile we MCA, le fale ko la live last week. Ia la Christmas le ia moli ia kala ko ka fia. That's for us as a Christian. It's not for them. It's for us. Celebrate langa afai wala la kosa papito. E wala ko la kosa papito. Aspana wala ko perfecta. Wala to tonu. E fai ya ele ai se sia fuya. E fu le fa pe fai tio pe a. But at the end of the day we say, o nei me uma. Si la fie le tua. E le se fu nei. O le taimi o le tua mo lo nanu. O le taimi o le tua mo tangata. Ya me se fa o te fonga le o te wolanga fa le langa fa ki wisiano pe moni no tato fa tu. Ya o ke le o ke te mo le fa pe ke se weekend ni. For the last year sa le se la ki wisi masi. Ya tu saila ono le fenga malta o tau le fo ni tanga ta si mai nei. En fa nga e sau, fa ya nga e sau ya pe no ta o la wa tikle Israel lo fenga malta but in your own risk, your own insurance, wa atu pusemea te oe. E whawhanoli mo yuta ia, e le mawhai ona ka vai nei la tau, me whalani nā wālai ona le tō te leni sia si matemi nei, e whamana tuina le kiwisi masi nei, ia ai, o lo iai lava no whanga, o lo iai lau kiwisi masi, o le fo il mato whanwhenga wena, ia hako whaatu lau lau kiwisi masi, huli ti tilo manu mo salemi, ti tilo manu it's not for you guys. It's for us as a Christian. Mato e tonu mato ia. Laso whana awal mato pe pefo. Ia, o pe o tali atu nga. O no taua. A wari ole. Apo ia. Ele malai sa ia ile ole ma mo le Shepherd Field. O wali o e pe tel ema. Ia o mautinoa. O wha mausali. Na whana o pe pefo. Pepe na sa idea Herod. Wai ai ti tiro fo eni sila whiunga le tuape o ia reflect mai e whanau ngā mose. Nau mose sa i le wharao pe tama i sora ele whasioti, whasola la ia le lontina le akokomi. Whanau ia sui pe te lema sa i le tupu Herota tamatana i sora ele whasioti fo. I pe reflect mai i le afu ia. Whenga ngā fōu, ia mele sa tupu whenga ngā tua ia. Ia o mea o mai, walava matutoi. E tā pēna lo te tautonu mo lo te whatutua. Ele whanau o le di whaola. Ia poli pe fōu. E na valo ia te tono afa, te tono la whionga le tua. Ia stadi atu le tu lang. Whaftai Vincent, ia manino le whaalongo atu, ia wa malie foi, ia le whaalongo atu i le tali na au maia, a wa sa o lava lau sau noanga. A wane i whaataua tele le aso, ia taua le au tu le aso o Yesu Kiriso lea. Ma le pau lava lea o nei vaitau. E whaelonga ai i le aso soifua Yesu Kiriso pe tātou te tali tonu i le vaai lava i tātou le alu le kālena
matausanga pe na whanau Iesu le ate sema pele ai a o le autu na whanau Iesu a vea o ia ma leo ma mo i tātoa a wā o te tono i Jerusalem e to atele ia e tolu aso whamanatu ele Kirisimasi o le aso 25 o le aso 7 o Januari o isi o le aso 15 o Januari e ese aso ma ese aso masina ai le ese lava ia le autu o le aso o Jerusalem na e taua Vincent Petel e ma ia tatou va'ava'ai ai la i le gagana e Peru i le igoa o fa'aigoa ai Betleema o Betlehem e lua upu e Peru tu'u fa'atasi Bet o le fale Lechem o le areto po le falawa Betlehem House of Bread o le o alena fio mai e sufa mai o ia o le areto ola ai Amen. So let's forget about the day. Let's let go about our different tradition. Let's look at the true meaning of Christmas, which is Jesus. I te tono fo'i o Jerusalema pe ono ai atu masani na e asi tuai se malu i te tono le ai tuai le Kalesia Anglican leo whaigoa le Christchurch. I Kirisimasi i tausanga umalawa. E whaile lato outreach, they make the most of this day. As an opportunity, e whai ai ia cookies, a mulled wine, e whai bespesenga i te tono le malu, hai a vea foile aso, te hatou te tala no ai, I ai Yesu Kiristo. So, it's really love a debate, but if we focus on Jesus, we're about love and peace. O vai atu ai le mana I o lo live in Sao mai le Christmas markets a wā I nei atu nuu vevela I le vai tau o le Kirisimasi po o le masino tesema e tau le iaini Christmas markets e bei e le bei o atu nuu na e asi atu ai I Romania nei o tau Romania Christmas market ai mai se fo I te tonu o le ai tuai ia pe whaina e whaamatala mai lo wa'ava'ai ai I nā tunu e le ngata I tonu Europa le na asia tuai au te tonu fo'i o le ai o le nuu o Israelu I le vai tau Kirisimasi. Can you see that it's Christmas? Yeah, I've seen it. Tasid vai aso sa I Romania sa wali lau training. Aina ofia o a foilele ai ono tulanga tonu ane nei o le whamana tuina Kirisimasi. Pola fo se whamana tuina Romania. But to be honest, like, you can feel the spirit. Pela do tulanga na le no ta away the whole atmosphere, the smell of the cinnamon, the smell of the gingerbread. O le peo manongi le o le Kirisimasi volelo pena ta o cookies. O le waina de vela foila le o le coffee o le tea. It was very beautiful. I was so amazed for lele how they celebrate for lele. Yeah, it ever I for lele lungo a wala matulang papena. Mo lia to me uma. So the whole theme for this, it's for Christmas. Ilo faya se fatus tu sanga ilo faya se ya atonu fo la ti tiro Romania fo lele. Yeah, pola fo se la to ye tonunga ya. But the whole thing is about the theme of the day. People look forward ai ma ya la Kirisimasi fa solo ato me uma. E bela no ta wa e wa ya night markets fo lele. Ya tell what fo la tau malu. Ya la ko ta wa tu se falawa vela fatu a vela tu tonu onga umwai tau falawa uma au kafo awala o pulingi o keke o cookies o me fa pena ia ka kore ka fefe. This is the true spirit. I can see like the whole population for lele wo mai fa me fa tashi ia tashi lo vai aso sai ai ma na ia matango fefe ai fo maniso sa mo sai ai nai tamolo Whapenao na ka alo la kapi ai o I Romania tai tonu pengan pawanga na sa mola ai I lau fitch e whamana I tama tonga la sa mato mafutai ia ko sa foi la ia lea langa wari kongo le old city ia o ia ai wa mantua fo e tolu wa o ia wha kuata o le e vai nai tonu le maltuai o le kuata o lau Mosalemi kuata lau Utaia kuata lau Kirisiano ia mar kuata e lau Armenia alu la ile kuata le tatu fa Kirisiano
ia tai tonu nga ke mana tu follow Santa Claus nga ye e ai ano fale lai te ia ka ke la o wa mangongi la ko nga le mint pe le mint o nga la le malulu vai ko sol manongi nga tonu fole le mo essence ke le fole le mata ngo fi le I mean a laute lo fe ngai ia fa tu ngai e lua malta wa mo salemi mai fo mai utaya manis fo Christian. The Christians believe that I'm going to bring up the spirit, no matter what, regardless. Wani melo of yang ayai ia tu mau pe al fie ono le fa na wol pepe sa balo ia. Ia ele o ona la tato lo to telo tanga tu tonu ai le tu le fa Christiano bo travel. Peno ta o fulele lo ia pe pisi nisi wa tala ia ono le tau. Ai ono ia lava ia fa lo loa. O ia te ngola ki visimasi o moli o vainga umana e failo ngai ki visimasi o falai hotels I nei e te watu ala tu mala ki visimasi ia ka ke lo folei nga ia it's all about the spirit pe fa so fie fola fie ia te au yor ki visiano le ye tu tonu nei pe le celebrate time salemi mayuta ia it's okay I'm going to celebrate because ola safana o lo mesia pepe sa valo ia yo pela tu langa na lo peno ta e fa manatu e te visiano I nei le so ale le te visimas. Yeah, it's very exciting. It's totally old city, Christmas decorations everywhere. Yes, o te lo fo e fo se aso o le masina it's a ia Santa Claus. So ti el camela. It's a free Christmas tree. It's I o te pikielo so noanga. It's the spirit of the season. A fai tato te va ia so I fo tangata Kirisiano ia Santa ma le Christmas tree. Ona tato na yailo si popolenga ben a fai o lai e o ngā tutonu Yesu I mea umata te whaia and everything else is secondary. We fix our eyes on the newborn baby. Yeah, Lorna maliu Yesu toi tu mai ai wha manatu pia Lorna sekuma. Le whai la masina Vincent. It's the festival of lights or the festival of dedication o I wha manatu tangata iutaia. Le wha ingoa ina o le tausaminga o le ulu fale o le ulu fale po ona o na whaaleangaina e niso au tau ia le malumalu a Israel. Ia lana toi o mai tangata Israelu a wai e se le pele o le malumalu I tangata Israelu. Pero o ngā tutonu lea o le culture o le anganuu a tangata Israelu o le lato malumalu. Ina ua whaaleangaina la le au tau mai I Eleni. Leana toe dedicate ai toe whaalilei ai whamaila na mai leta silafia ai te tono le aituai e Asia Jerusalem. There's a big menorah in the old city. Le tuunga la mepa o loo iai ona o se tuunga la mepa o loo la tuwapa ai e a toe whausia se si malumalu e tuuina te tono le malumalu faulia. Now, whamai, ona iai ia o le suahuu e te tau e tasi le po e o lai ia moli nga o le tuunga la mepa o nei le te le swau. But there was a miracle where the lampstand, all the candles lit for 8 nights. Ma le mafu angalana e valu po fa manatu tangata yutaya ia le Hanukkah Feast of Dedication or Feast of Lights. O le mafu anga o ta uai o le Feast of Lights. Ono le taimi lea e se le mumu ai o moli. Pea te whamatala mai po matane ai atu I tuunga la mepa moli. E tu I whamalama I whale o a ingo I tangata yutaya. E tu nai moli. Oh no, it hasn't started yet. Well, le po mo le Hanukkah. O te loe pa I le vaitau. Le aso le whamanatu le Krisimasi. Pena I se vaitau na e matamatai ni tuulanga mepa ma moli e mumu I whaamalama o tangata yutaya le Hanukkah. Or how did you celebrate Hanukkah in the previous years? Mana ele le whaapsivi e ka ua le Hanukkah. Sa pe o le simple nga to represent o tangata yutaya.
o le tutu ngā la me pale e balu ona no fuanga po tutu inga fuile lea. Kusara o le te tua tāwita ma le hanuka. That's the significant representative of them, their identification. Po whea me wa te vai le lato tupe, e te vai i sunako. E tele whai o mea e maua mai, i vaenga e maua mai mo o Bible scroll, whai inga maua mai whai lalo Dead Sea, o vaenga na maua mai loma, mai si e iai lava le a whai a. Fōlinga le tutu ngā la me pale, po la me pai e val. Ia pena e tā ua, o le mana ia, o le celebrate tonu whaatasi e le kirisimasi. I le vai taimi tonu anga wa e fitu le valu aso e counter tu ai le lato le lako celebration now. O inei ai i so hae. They treat everything as a miracle. O mea umalavo wa venga mai leli, and that's how they put values in very small things. O le oso le la, o le timu, o le ea la te mana vaina, o le ola every day. Everything is a miracle. Pera tu langana a pole ase vai na telefone le la tu te maua. E pefe me la tu watali le tu ai la tu talo. A timu i wa vivi mo faftai o le watali ni so tau sanga. Ia pera pe sa mo. Anto fo le tatu o one of amonianga. The shower of blessings. Alanga lau tatu a timu fe me tatu e timu so o ia. Falling my foot a little, we took it for granted for yeah, one of amonianga part. Oine, it's a miracle. Atu ai se tu, o le timo le pavenga. Awa atato oi va le fulele ia me se po ia le po ia ka ke lo. Aka ke lo la kimu. Ko fa pe ya wa ya. E ka ke ka ku ka nge vai po angi lungo wow. How on earth a cloud can hold this amount of rain, but it's water. It is how it is, but it is a miracle. O le whavenga pera tūranga na awa e iu tai e mea umana. O le la au, o le palapala, mea umala vaia, o le whavenga. E o whela lato whamana tuinga o lato uia, aso kapitola le hanuka, pe o le na e whamtalaina. I le ofo ai, po le lai tito swa, ua sama whaia swa, ule lai titi ona ola, I po ye valua. It's a huge thing for them. It is a miracle. They treat for it. Ia le whala waka sa waka aru ka kilkilo. Pe waka kamwhai fuilele. I ka kilkilo le tūlanga whapena fuilele. O loka, o lo tālai fo tai au. Ia le li o wavenga wa amu ita ita. Wa iailo tai ngoa. I tangata e tue whiola, e tue whiala mai tai au. O na e to tele nisi o le watawa ai e tunu ne ita. E nisi mo moe ele tue whiala. E nisi ele aulia. Ai o le ola ia mo fo ina mai ele tu e te ala mantai au. It is a miracle, so I have to treat it that way. Ia kasinga me waka ngofo adapt mai ai tu sai mala o mau nei. O me mau o le tupe o le mea ai o va venga me mo kusa pe e mau le fie o le loto. The joy in your soul. E alor fo ia pe le fengo ka famtalaina. Panga na ue ngofa o ia fatai tai. Pe le tau mo oli o le anganga fo le le ai se ilonga te o ia. Ko ilo fo la ia le ai pe o tulanga nga ono lo no fo fata ua o mea la aiti ua e maua. Pe fe loa e masa ua whatever fatu ato ia be o. It is a miracle to e fe loa e masia ua. Pe o tulanga na fo le tati tilo le tu malanga nu o tangata i ta ia fo. E tasi wai e o le mea celebration lisa amata fo ianga. Toi fo me tangata o mai e pe e o mai fo lele e holiday mai. Fa ngala so fa pitone e celebrate fa kasia e fa no fo le hanuka. E le ngata o le per festival o moli matulang fa pena. But it's called family gathering. To bring in the family together, they share everything and just to be happy. You know, Ikade solea fo ya o le fenga I mataua ma veve sia inga. But this is part of that for ya. O la tu fo yo langa yo tu puai. E peno ta ua mua. Yes, have vesia isa ba elu I asola ona sa they were victims. Tuli mai lea tunu sa waina mai lea tunu al termina nei. O le to play victim isa ba elu. O kwai tu la vai sa ba elu le la to ia tu e fai ona la to pui o la to tangata. Wa ia ilo la tau
ko skeke ia a fa fa ngofia fa se stulanga dis te atu tu san mele de se inge masamo o fanua masofa e pe taian e la iti tatu fanua ia o tama ia ele na to tua oi rau ele ia ai mai se lava nga umai ele nga fia ele di faula ia male foi tutono na fionga le tua pe fa la suria tama seko ia bo na le nga wai paulo lo fa pong sai io ele tulang bo ai ia wai la ta u tono la fionga le tu ia lu ngal pito lu melo ia sami kalilai sami kalilai nasaretan me no mai maria me yosefo ia vai nga umana pe vela o fata u ile ne foi no fuanga o i foi ni se fai mai le to ia se mamalo le tu tono sa va el that is your own opinion io ne ta u le se ta lo me yo le man e matua i whaata ua tangata iutaia. Tātou Samoa e tanta whame si lelo uno for whale telefia le lotu, o na manuela o lotu. That is your own opinion. Mai Yesu i na ua saule whaatau solo ia wali I fōle le whaatau o latu olo tono la fo e tono malu e su ia I e tupe fōle le. Tulia se Yesu for mai is my father's house, his house of prayer. It's a temple. Knowing o kako farsa, it's house of prayer. Ko ke ole lotu ko ke kakalo ko ke vi a Yesu. Ole tu. A ko ke le fule ko ke faye o tatu. Winga mo tatu man ang fo te je tatu til fule. You want to ne. Tolwa fale te po. Ole su nako I fa yu tayo. Ole mo siki de mosaleng. Ye mar farsa ya fo ya. Ya tatu Christian. Ole su nako e dunga ke tu ta vit. Ole mo siki. Ole afa masina. Ala Muslim ia male falsa e tu runga korus o ta puinga nei I te tono la to korus ala to te o korus fasa ta ole di fa o tongi ola yo ta tu onsa pero se sengana a tu le se situ sa wata tu lenga sa wata tu lenga lise a fesile le Muslim pole you ta ye te afa mai are you a Christian? Yes, I am a Christian 100%. Ai lola ia le tama ia. O Cristiano, o tangata muta ia Yesu, e taitone ia Yesu, o ia suiva ia Yesu. Na kilo lola ia le ia ka ika pēr whai kanga luenga ma katala noa. E ka kanga reflect ai me lai plato te ilo ia Yesu, lo nge tauna lo te maula, tauna ono sai, tauna nganga malu. O ila le pi te sawa ia la vanga taunua ta ole. O Cristiano, o ala o tapua ingai tu atu oe. Te Catolito, Metodist, Assembly, whatever. That's all yours. That's all yours. Ola oe ngā ia whatutuang ai pauale me inei, o le Cristiano aia, o tangata munmuta ia Yesu, o ia suiva aia, o ia le ambassador, o le li whaola. Pela tūranga nā le ia I peipengi. E le ngata o le o Ika Samoa, ngā lua ni malo o whatas. And work as a Christian. Fully Christian. Full Christian. Ia ka ke mitala ia wato la iti a mato nei. Ka o tam te tele o le whawhea ngai mata. Ia tofto whaina la whātua. A li se tau sa otula. Whawhonga whalenga pa ia. Le ma losi the Holy Spirit. Pea o lata tua I fu ilele laka I fu I mawhakanga male tu. Ono le nei no fuanga na whawhea. Ida di whawa. O tau o I mesa iana whaamalolo. Whailanga ministry. Ia, matele a pe o ira tu se lenga tu se tu pa ia ku sa wa mai sa o tu pa ia ta ti pe wola aka fa so foi la ka ku man mong olive fa ka sa la le to ngala o ke se mane mo ka o mai vai nga so it's a blessing to be here me fa nga le ngo fa so do po ka mo fa so man ia mo fa tu tangata e moni mo fa maoni le tu le tu te po ia le tu apole amo isa ako Jakopo ia mole tu Israel. Ia leli. Amen. Matango fiele so my brother and was so blessed. Tell o me ta o lo fa lo was why a miracle as a I for a miracle such a manisweli tell va venga na Pai Yesua o ia ile nei lau ele. Also the Festival of Lights, tata te vai lena sau noa Yesu o ia o le malama o le lalalangi. He is the light. A lena ta ua mai e matai o mai ta ua foi
tu singa le afionga pa ia le to famai o i tatou o malama pe asusui susulu fa susulu atu Yesu a mai ia awane inga ngalau tu ngala me pa ia tu ilunga ia va ai mai tangata o mumu atu ia lau tu ngala me pa. And I love the characteristics of a Christian that you shared. Wale fa mai le matai o a fa mai ia fa mumu lau la me pa ia avea oe me malama ia avea oe masima ai tilo ai fa mai amu ie anga malu and yeah, lots of mama. That's the way we shine our lights. Fesilia, if I feel like this, I tell mama, mama, sima ole la langi. Ole lots of mama, ole anga malu, ole lots of maulalo, ole anga lele. Ye peone ta ua. So there's a lot going on. Tele me o lo tutupu ina atunu ole o lo e amawai. O taua, a o lo we are seeing prophecies coming to pass. And so but we look at what God is trying to bring to us. So before we end up our program, Linnea Fiafi Vincent, is this a message? O yeise fe au e te tono lo loto o a watu le nganga pa ia ni ate oe. E wha soa mai mo i tatou umalaba. A o le i wha o mai nele tatou por kalame ele na iafi afi. Ia whataila wa mole wa noa. Ia tatou noa ia e whalongo ai whalongo pia tō te le lato ia o whaso fule o tino fula pa whata wan maftanga marangang pa ia. Tatou no fo ia sa o ta ua la batela o whaso ai. Te mea waru nungan mango o liwe. O tono no fuanga lena fio Yesu le lang. Te mana tua lena o whai tau tusi. O whai o matamata I lungo TV o walu inola yo. So by the time o ke o yo, I already know the story. I already know le me tonu sa tu po lela ula klo tu lo lola ye lungo le na fio le li fa o whai mai. La o walu ta pena so no fuanga. Ai whatari atu. Ala o ina atu le sili atu e whaimatou so an sili. O le angang pa ia. Tō tele lau tātou. Ai wha mai Yesu, ele se saulo ta māpele ui mai e te au. Ku se whaingo fie pa kako o le li whaola. But the question is, how can we go through Jesus? Pa whion tātou o le li whaola. Ona ele whaingo fie, mua. Wha mai la whionga, wha mai Yesu. A pōle si tūro ala, whauri lile si tū. Wha mai wha ngalo I elato una, wha mai wha lata mai o fili. Which is something really hard as a Christian, a true Christian. No. Ona la le lawa avela o fata o tala Yesu le fe me avina tu le sili atu. Ya nga pa ie fe mo so si de fodinga maila. A fa pe le fe me Yesu e le che si ai saulo to ma pele wi mai te lo no wing o le nga pa ie ta tu te mau. E fa o ta to mau Yesu. Le fa no ta u mo. A saulo le nga pa ie e wa ki kala tianga ie me ala fo le nga pa ie lo te mau lalo. O le ke me ke fa o nga I me ala fo ne le nga pa ie. No winga wa fo ya wa e mau fo lu maftanga mai Yesu o no winga na e mau o la ula fa so la fa mana fi ai cha tu krisiano au ne mama o me ngang pa ia o le time te ono sa ia ele o na that's the Holy Spirit ele se ono sa ia o and that's what the Holy Spirit wants you to lead yourself wala fa me pa ia tong tai mua ta tu le ngang pa ia. We have to lead by the Spirit. We have to walk with the Spirit. O te mi lai te no foi acknowledge langang pa ia I nea ye te whaongain. You have everything with you. E safu langang pa ia e tā puni o mata I mea le te tawana I ba ai e. E mawhai fo na sau langang pa ia e whaalongo a oe a wene langona ia mea ia le sere la lang. O la ula fa so mara fa manatu se soani I tatou a inga fo ia me se fa ai lungo lu po kala me malo ai fo fa so mania tu mo pelu mo tanga mananga pa ai alu fa mai pai la ngang pa I o le la o alu fa mai
Ia e mo muati e tia ia e pa ia tu ia nganga fo ma. Ia awina mai le fa malo lo ngale tu awala mai tene mi mai tai fo ngala pale I oe. You feel good. And that's all pawanga me la manga o langa pa ia e fa manatu ia e acknowledge ma ia e loinga. O ia. Pa pe no ta o me ia ka wailis. Kalu dali taua, kalu no fuanga ia pa ino ke ki ma puma menga. I know the Holy Spirit is with me. Amen. He's right there with me. He is protecting. Lama ko ai pui ya. O kele ia ko kong eli a utino, la longa lo fefe o tangat. Ai o me te tonu no fuanga ni, o me te vai. Ya mai la va dengan po ia le lo tele ma le to ia te o fa tau ni na le fatino ina ngabon. O la ula nga ia fe au I tatou ainga, ya me se versi o tatou tunu Samoa. Aua ni mamao e mananga pa ia. Ta mawhai e maintain a lua relationship. Awa al teime te whea ngai ma pupuanga. O le valu spuru iwa spuru pupuanga ke ngai tatou whapita auri. E saunga mawhau whau. O le mawhau whau ia wai. E se mawhau whau. E se whai ai o whai ai whau ale nganga. O teime e sa welu I tailo mawhau whau. That's belong to the spirit only. I prefer it. Ele ngang pa ia. O la ula ka malosi ka me se foi le fa saunia to Christmas. No. Manatua. The reason for the season is all about Christ. It's all about Jesus. Ia tau sisi pere lua maftanga malangang pa ia. O le mana e futu rangangal mafuta malangang pa ia. Ele ma fai ona e fai me le tu sai man mele mga olengang pa ia. La le fai na pala wale. La le fai na te ko se tala I taises. E be vesi atanga tai drama ma me papenga. But ele ma fai onga e fai ko se tala. Ona lai tailo elo mele le finga lo lengang po I. Ngai lo lengang po I lo wa ngofo put values in. Sau lo e mo ia te. Ola mi peke fia malanga. Peke mana o se leng. Fai malangang po ia me mala vai te no wai. Pa mani e tele le tur Christmas ia te oi me se fore sunga le fai au I nai New Zealand. Me solta to maftanga a inga o e mun muta I po kala me lua io. Paftai wo umi o tato bala. Abi ele to mo wole ia tato fo ia. To felo inga ia tonu fo ia e o fai ngone o nei tausanga. Ia ai se I tau puleola I tausanga fo. Io le foi fa sauni atu sia ku America I. Ia inga ma wo e me se fa na. Se celebrate ma to Christmas. Ai ia mau se Christmas I fia ia te oi ia me se foi sunga fai au me se pokalame ma fatua ia mai plato malo foi ai se ai ngor fasa o le faso manuia ia mau se Christmas I fia ia ma se tausanga fo manuia fa manuia tele le tu fa tai mo la talo mai au ne ngalo Jerusalem ma la talo fa mole pray for the peace of Jerusalem fa manuia le tu ia toi Tai tele la vamolo no lo fa tele atu and God bless. Thank you, Vincent. Whaatai lau sunga fita I le whaasoa. Matango fie, whaasoa manuia, mo I tātou le nei afi. Ia moli atu fo ilenga ngā whaatai a te lato umalawa. O lo mafuta mai, ma ko meni mai, I le tātou polo kalame. O le mana unga lava le nei pukalame. Ia pisoa soani I lau au onanga, whaatua I lau sa valinga I le nei vai tau. A tatu sauni atuai mo le Krismasi ia whaamania le tua, ma ia tātou mana tua o Yesu o le auna tonu lea o le nei vai tau. Ia le moli atuai fo le nganga whaatai o nanga le Global Kingdom TV channel I tātou atunu upelo Samoa o e mawhaina mafuta mai I lea vai aso ma le vai aso I porkalame o Israelu le nuu whaia. E peona tā ua le le tātou pita ia aua nei ngā lolo te talo mo Israelu. And from us here at Ilinea Onanga o Porkalame Whaasoa Mania ma le Global Kingdom TV channel ia alofa le tua ma whaamanuia ia te oe ma lo ainga. And God bless.